بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع شرائع وأنزل الكتب، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، الذي بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وتمسك بسنته وعمل بما عملوا به إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أيها الإخوة في الله، فإن من أهم الواجبات وأوجب القربات هي الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، الذي به يستقيم الأمر الفرد ويصلح حال المجتمع. أيها الإخوة، في هذه الأمسية المباركة سوف نتحدث حول استقبالنا لرمضان. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ŋa Ala tentu tabaraka wa taala, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le jarata ka tentu. Niŋ i ye a tentu, a ye i lafaa neemoo la a ye meŋ ke i kaŋ. Wo bee koolaa, n dankeneyaata ate le mu Ala ti a kiliŋ, deeɲoo te a la, fulankafu te a la. N na Alabatoo buka feŋ lafaa la Alayaa to, fo n na sookoo buka feŋ talaa la mansayaa to ɲaameŋ. Wo la n na lonnaalu ka a fo rahmatullahi alayhim, niŋ hadamadiŋo ye a loŋ Ala Taalaa mu mansoo meŋ ti, niŋ i ye kuu ke a la a buka a toora, ite ɲanta tara i kalama baake le. Wo le mu Ala ti ate kiliŋ, ka a tentu a la neemoolu la mennu ye a loŋ be siyaariŋ. Wo koolaa, ŋa kiisoo daani a bulu, a ye a jindi annabiyommoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le keta annabiyommo labaŋo ti, a koolaa annabiyommo te naa meŋ na kiilaariyaa tooɲaayaata. Bari moolu bi naa le a koolaa, mennu be i faŋ dambendi la, ko ali ye wolu je ɲaameŋ, ali ye i karaŋ ahadiisoolu to mennu be sahayaariŋ. Kiilaa ka a fo sallallahu alaihi wasallam, n koolaa annabiyommo te keeriŋ meŋ tooɲaayaata. Bari moolu bi naa le i be i faŋ kumandi la a la. Ŋa wolu je le, n be i moyi kaŋ. N be dankeneyaariŋ ko wo kiilaa, Ala le ye a kii diinoo la meŋ tooɲaayaata. A ye laamaaneyaa futandi le. A ye jihadoo ke Ala la ɲiŋ siloo kaŋ, fo dankeneyaa naata a kaŋ waatoo meŋ na, wo le mu saayaa ti. N be Ala daani la a si neemoo ke a ye, aniŋ a la dimbaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ moo wo moo bulata i la taaraŋ siloo nooma, fo janniŋ Ala be bankoo ke taa la. N ko atolu baadiŋ buuɲaariŋolu, atolu n kafuɲoo taaliboolu, ɲiŋ mu kuwolu bee la kummaa ti, hadamadiŋolu ka ɲoo kumandi ka taa Ala kaŋ. N maŋ naa ɲoo kumandi jaŋ ka se keebu ka a la waroo fo jaŋ, bayiri jamaa la dinkiraa le ti Ala taa koolaa. N maŋ naa wo la, n maŋ taa moo la siyaaree la, n ko n ka taa n faamaa, n ka taa wo la wirikinteyaa yitandi moolu la, a tiita bayna sama wal ard, n maŋ naa wo la, n lafita a fo la jumaa le mu kiilaa ti, aniŋ Ala tabaraka wa taala meŋ ye a kii. Woto feŋ te keeriŋ meŋ kummaayaata ka kumandiroo ke ka taa Ala kaŋ. Ate le mu feŋolu bee fisamantewo ti. Muŋ ne ye a ke feŋolu bee fisamantewo ti? Kaatu ko mennu fisaata daafeŋolu bee ti, i la dookuwo le mu. Niŋ moo be dookuwo la daawa la, ate le mu dookuwo ti meŋ fisaata dookuwolu bee ti. Muŋ ne ye a saabu? Mennu fisaata daafeŋolu bee ti, moolu maŋ ɲoo soosoo jee, hani saasaatoolu, i bee sonta ko annabiyommoolu Ala ye mennu tomboŋ, wolu le fisaata moo koteŋolu ti a maŋ mennu kii. Woto mennu la dookuwo mu wo ti, i la dookuwo le fisamanteyaata dookuwo fanaa bee ti. Wo le mu ka ɲoo kumandi ka taa Ala kaŋ. Wo le ka a tinna hadamadiŋo kiliŋ a ye beteyaa, kumandiroo le mu, yaamaroo le mu. Wo le ka a tinna society ye beteyaa. Wo le ka a tinna moolu ye ke moo ɲimmaalu ti. Wo le ka a tinna moolu ye loo Ala la siloo kaŋ a be lafiriŋ meŋ na. Wo le mu ka ɲoo kumandi. Ntolu la kacaa be ke la muŋ ne ti bii, ko i ye a tambindi ɲaameŋ, m be sunkaroo beŋ-ɲooyaa la ɲaadii, a fele a siita. M be Ala daani na tabaaraka wa taala, janniŋ m be duŋ na mawduwo kono, ka tenturoo ke moolu la mennu ye ɲiŋ kumandi. M be Ala daani la a si barakoo ke ali ye. Ali ye a ke meŋ kamma, Ala ye a ke ali ye, ali la miisoo bulubaa buloo la. A kana ali kumandi a baraajoo la saayiŋ teŋ. Niŋ a ye meŋ kumandi saayiŋ wo baraajoo la, wo le mu faata le. Ala si a landi ali la miisoo bulubaa la, luŋo la, luŋo meŋ ye a loŋ naafuloo te moo nafaa la, diŋo te moo nafaa la, fo niŋ meŋ niŋ sondomoo kiisariŋo futata Ala ma. M be Ala daani la, wo moolu mennu ye wo ke, Ala si barakoo ke jee. M be jaŋ daameŋ fanaŋ to, Ala si baraka ke jee, karambuŋo karandinlaalu, aniŋ i la karamoolu, aniŋ i la karambuŋo la ɲaatonkoolu muumewo bee. N ko, atolu baadiŋ misilimoolu, atolu baadiŋ taaliboolu, atolu n kanuntewolu, n ko m be sunkaroo beŋ-ɲooyaa la ɲaadii le. Sunkaroo beŋ-ɲooyaa kumakaŋo, a diyaata, bari fo ntolu ka wo le ke baŋ? Ntolu keebaaroolu aniŋ keekuwolu, i ka fata le, bayna as-samaa'i wal ard. ننظر إلى حال السلف، كيف كانوا يستقبلون الرمضان. أيها الأحبة في الله، إن استقبالنا لرمضان يجب أن يكون أولا بالحمد والشكر لله جل وعلا، والفرح والاغتباط بهذا الموسم العظيم، والتوبة والإنابة من جميع الذنوب والمعاصي. Atolu baadiŋ misilimoolu, foloo foloo meŋ ɲanta m ma ka ɲiŋ sunkaroo beŋ-ɲooyaa, ka Ala tentu, tenturoo la meŋ be warariŋ. I ye Ala tentu i daa la, i ye a tentu i suufoo la. Muŋ ne ye a saabu, muŋ ne ye a tinna Ala ye ite tu jee, fo futata fo m be saayiŋ meŋ kono? Moo jelu le ye meŋ loŋ, i faata. Ite niŋ doolu mu fulaŋolu ti, doolu siyaata wolu ti, doolu siyaata i ti, wolu banta, wolu le ka Ala batu ka tambi ite ti. Moolu soolata wolu le la ka tambi ite ti. Wolu le la haajoo siyaata ka tambi ite ti. Bari muŋ ne ye a tinna Ala ye wolu faa, a ye ite tu jee? Woto i ɲanta wo Mansoo tentu la, muŋ ne ye a tinna a ye i balundi fo bii luŋo siita ite ma. A maŋ ke santalaa karaŋ nasoo, ali ye wo le miŋ, ko ali ka a karaŋ. I ka a fo santalaa karaŋ nasoo, niŋ i ye a miŋ, i ka wo jaaroo je le, niŋ saŋo meŋ i ye a miŋ. Saŋo meŋ keebaalu ka a dii moolu la, wo saŋo le meŋ faŋo ye a nasoo bondi, wo le foloo ka faa. Niŋ a ye a tara, niŋ i ye santalaa nasoo i ye a miŋ, i ka a jaaroo je ko ka a fo ɲaameŋ, dennuŋ doolu faata, wolu te faa la, n ko saŋ wo saŋ i ka a nasoo miŋ. Janniŋ saŋ doo be sii la, ali fiyu. Woto meŋ ye i tu jee, a maŋ ke nasoo ti, Ala, ate le ye i tu jee. Anduŋ a maŋ ke i ka a batu baake le, hani moolu le faata mennu be suulariŋ, mennu ka Ala batu ka tambi ite ti. Ala ye wolu faa, moolu be suulariŋ wolu la ka tambi ite ti. Woto i ɲanta meŋ foloo ke la, i ye Ala tentu, Mansoo meŋ ye i niyo siindi sunkari kote, meŋ tambita fo a ye sunkari doo naati. Wo bee koolaa, i ye kontaane ɲiŋ mawsim baa meŋ ka naa, i kana kontaane domoroo la diyaa dammaa la de. Saayiŋ niŋ i niŋ moo diyaamuta doroŋ, a be a fo la sunkari kuuɲaa be ɲaadii, ite ye muŋ ne parendi sunkaroo kamma? Ite ye muŋ ne hame kuu taa, ko i tarta nuŋ i be naasi kaŋ mennu la, i be i ke la sunkaroo fele a ka naa. I ye ɲiŋ waatoo, i ye azumoo taa, ko ite ɲanta feŋ ne ke la, i tarta nuŋ i buka meŋ ke, sunkaroo fele a ka naa. I ye tuubi ka taa Ala kaŋ, ka bo junuboo muumeo bee la. Hadamadiŋo ye i koloŋ ka taa Ala kaŋ, junuboolu bee, ka a bee tuubi. Ka Ala boloo seyi, Mansoo meŋ ye a loŋ ko, wo le ye i dedaa suutoo tiliŋ i be a sooki la. Bari niŋ i ko misilimoo ye ko, tuubi ka taa Ala kaŋ, a si a fo fo i ye n je junube kuwolu la. Ala ka a fo, وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Ɲiŋ be jii la waatoo meŋ kiilaa niŋ sahaabaalu le. Atolu be mintoo le. Woto ali tuubi ka taa Ala kaŋ. Junuboolu muumewo bee, junuboolu mennu ye a loŋ ko i warata baŋ, i dooyaata, janniŋ i be duŋ na sunkaroo kono, junube maŋ ɲaŋ tara i bala, i niŋ Ala teemoo, i maŋ Ala daani yanfoo la. I ye sonko, i ye a ke Ala la le, a maŋ beteyaa, i ye a daani. Wo koolaa, كما يجب الخروج من المظالم ورد الحقوق إلى أهلها. A waajibiyaata kotenke, i ye finti tooɲandiroo kono. N be tooɲandiroo meŋ na jaŋ, wo le mu hadamadiŋyaa tooɲandiroo. Ali ye ɲoo tooɲee meŋ ke, a kata i ye finti tooɲandiroo kono. Tooɲandiroo meŋ i ye a ke moolu la, i ye finti a kono. Ite keebaa, ite meŋ mu kewo ti, ite meŋ mu musoo ti, i niŋ moolu be siiriŋ, i futuuta le baŋ, i maŋ futuu, sako faŋ meŋ futuuta, a ye finti tooɲandiroo bee kono. Wo le mu kewo ti, meŋ ye musoo futuu, a siyaata naani, a dooyaata moo kiliŋ. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Niŋ i be silandiŋ tiliŋo la karoo la, i maŋ taa tiliŋ na, i maŋ haaɲi, i si moo kiliŋ taa. Niŋ sunkaroo naata, i niŋ i la musoo ka ɲoo boloo seyi le. Kewo niŋ a la musoo ye tooɲandiri jelu le ke ɲoo la? Kewo ye tooɲandiri jelu le ke a la musoo la, meŋ mu a la futuu musoo ti? Sako faŋ niŋ a keta, Seeku Julaba, niŋ a keta musoo kewo ti meŋ ye musu jamaa soto, musu fula be a bulu walla saba, a ye doo tooɲee, a ye doolu tooɲee, ɲiŋ kamma la a ka kuu ke doo ye, a buka a ke doolu la. Sunkaroo kana naa, i niŋ i la musoo la, ali ɲoo yanfa daamiŋ. A fo i ye ŋa meŋ ke ali la, ali yanfoo ke. Kee jelu le be keeriŋ, ali faalu le mu. Seriŋ sunkaroo, saloo siita, i ye kodoo soto meŋ be i la dimbaayaalu sii. I ye a cike, i ye a dii doolu la, i ye doolu bali. Doolu ka a ke noo feeroo kono. I si a cike, i ye a dii musoo la meŋ diyaata i ye. Ate le keta foloo ti, ate le keta labaŋo ti, ate yaa meŋ diyaata. Wo bee koolaa, a be feeroo dedaa la, a si a fo a diŋolu ye ko, ali a fo ko m bariŋ ne ye ɲiŋ dii n na. Ali taa ali bariŋ wolu ye, ali ye naa, niŋ ali naata m bariŋ ne ye salibayoo dii n na. Bayiri doolu be jee, a maŋ a ke wolu ye. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. I feerata ɲaŋ wo ɲaŋ, meŋ ye feeroo dedaa, ite wo sii la. Wo le mu Ala ti تبارك وتعالى. I la musoo boloo seyi, i ye meŋ tooɲee, i ɲanta meŋ ke la a ye sunkaroo kono, i maŋ a ke a ye. Sunkari doo fele a ka naa, janniŋ i be duŋ na ali ye ɲoo yanfa daamiŋ. A ye siiɲaa jelu le ke, a ye tabiroo ke, a beteyaata. Bari hani saloo faŋo a maŋ a ke, i ka leeti saloo la, a ka domoroo dii i la, i ka a fo a ye a maŋ beteyaa. Ɲiŋ sukuroo tambita le, ɲiŋ jiikandoo uba kandita le, ite la ɲiŋ domoroo koo maŋ sii. Hani a ye a tara i fanaŋ hakiloo ɲanta diyaa la. Musoo sanji 10, sanji 20, a be tabiroo la, maani pooti 10, a ka wo le tabi. Hani saayiŋ ate maŋ a loŋ koo jelu le ɲanta kaaɲaŋ na. A ɲoŋ hakili kuyaata keeriŋ. Sanji 10 ite be tabiroo la. I la dimbaayaa, ite maŋ a loŋ. Fo a ka a tinna niŋ sunkaroo naata, koolu wala na sariyaŋo a sooneeyaata, niŋ moo la hakili kuyaa futata wo to, niŋ a be tabiroo la, a ɲanta a loŋ na le fo a la domoroo koo siita fo a maŋ sii, wo le mu الذوق, a buka suŋo teŋ. I ye domoroo taa, i ye a nene, i ye i la soosoo taa, i ye a ke i neŋo bala, fo a kaanoo safta le baŋ, fo koo siita jee le, fo jimboolu ye mennu ke jee, fo beteyaata, fo maŋ beteyaa, i ye wo loŋ. Wo koolaa i buka a kunuŋ, i ye a boŋ, a buka suŋo tiɲaa. Niŋ ite la hakili kuyaa futata ɲiŋ to, ite buka a loŋ, hani saayiŋ meŋ ka ite la tabiroo sii. Ite be sanji 10 niŋ feŋ, i ka domori kiliŋo meŋ tabi, i ɲanta wo ee la le. Baa kotanke, wo le na tubaaboolu hakiloo diyaata n ti. I maŋ a je i ka hotel school, itolu ka a karaŋ ne. Niŋ moo be pooti naani, a be wo le tabi la doroŋ. Niŋ i ye moo ɲininkaa meŋ ye tabiroo karaŋ hotel school, a be a fo la i ye koo nangamu le ɲanta ke la jee. Niŋ i ye a tambindi wo la doroŋ, a be moo toora la le. Muŋ ne keta? Maybe wo ye wo karaŋ sanji 2 dammaa, i ko i ye a master. Ite meŋ be a karaŋ kaŋ 20 years, hani saayiŋ ite maŋ a master noo, hakiloo maŋ diyaa. I ye jelu le ke wo musoo la, a la domoroo i ko a maŋ beteyaa, i ye a tooɲee le. Yanfoo daanaa bulu. Kiilaa buka domoroo tooɲee, صلى الله عليه وسلم. Woto kana duŋ sunkaroo kono, maŋ duŋ foloo. Janniŋ i ka duŋ ɲiŋ tooɲandiroo, wo le ɲanta bo la le. I ye moo jelu le tooɲee kono, i ye a buutee. I moo buloo la. I faŋo buloo i ye a lifa. I ye junuboo soto. Kaatuŋ doolu ka musoo buutee, Ala meŋ ye musu buutewo landi, a ye stepolu le landi a la. Ite bota, i pota step foloo la, i maŋ a taa. I potta step fulanjaŋo le, i maata, i taata samanjaŋo to. Ite boloota fo i maŋ boloo? I maŋ boloo. I te boloo noo la. Mansoo meŋ ye buuteeroo dandi, ate le ye a fo i ye, niŋ a kuwo keta, janniŋ i be a ke la i be ɲiŋ ne ke la. Niŋ a kuwo keta, janniŋ i be a ke la i be ɲiŋ ne ke la. Niŋ a keta, janniŋ i be a ke la i be ɲiŋ ne ke la. A ye wo bee fo i ye. A labanta meŋ na, ite ka wo le ke. Fo i maŋ a tooɲee? I ye a tooɲee le. Ali tooɲendiroolu seyindi. Wo koolaa musoolu fanaŋ ye keeɲolu boloo seyi. A ye i yaamari jelu le ke, i balanta. A ye kuma jelu le fo i ye, i maŋ soŋ. Musoo duŋ maŋ ɲaŋ moo la kaŋo moyi la, niŋ a maŋ ke ka tambi a futuuriŋo meŋ tambita a kee ti. Hani i faamaa ye i kumandi, a ko i ye naa, i keemaa ko ite faamaa ka tu le i kumandi la le, bii i ti taa. I ye i koo taa. N faa, hani wo ye n kumandi, i faa mu muŋ ne ti? Kabiriŋ a ye i dii ɲiŋ na, silaŋ wo la yaamaroo be wo le koto. I ye yaamari jelu le bondi a noo to, a ko kana ɲiŋ ke, i ye a ke. A boloo seyi, niŋ wo nte i be hataroo kono. Hataroo meŋ ye a loŋ alikiyaama luŋo i be ɲaa yele la a kono. Woto janniŋ i be futa la wo ma, a daa niŋ yanfoo la, ali ye ɲoo boloo seyi. I ye miira jelu le soto a ye, meŋ mu miira jawoo ti? I ye feŋ doo je doo bulu, ite ye a muta i kee la, i ye a dii a la, a maŋ a dii a la. Seekoo, wo ka ke le. Kewo ka musu fula soto, musu doo la moolu ye feŋo soto. Walla hani i maŋ feŋo soto, i ka i baariŋ musoo, i ka a maakoyi. Moo doo be jee, wo la baadiŋolu buka a maakoyi. Doo be jee, a ye musoo meŋ ɲini, wo musoo maŋ baa kiliŋ, faa kiliŋ ɲoo soto, a dammaa le mu. Walla a maŋ ɲoo soto baariŋ kewolu kono, a dammaa le mu. Ate buka maakoyiri soto moo bulu. Ɲiŋ doo ka a soto a baariŋ kewolu bulu. Niŋ a ye feŋ je wo bulu doroŋ, a ka a fo ko a keemaa, ite le ye ɲiŋ seŋ, i ye a dii ɲiŋ na. Muŋ ne ye a tinna nte maŋ i la feeroo loo, ite le ye a dii a la? I ye wo jelu le fo la keemaa ye? I la keemaa ye, a ye a tara a maŋ ke wo ɲaama. Woto a fanaŋ junube seyi. A fanaŋ daa niŋ kafaroo la, boloo seyoo la, i ye a daa niŋ yanfoo la, ali ye yanfa ɲoo ye. Ali ye ɲoo la hakoo seyindi. Hakoo ɲanta seyindi la. Moo ye feŋ ne taa, a ye a karafa i ma. Sunkaroo fele, a si ka naa sii, ka naa soŋ i ye duŋo kono. I maŋ wo hakoo seyi. Sako niŋ wo maarii taata faa duŋ. Moo ye feŋ cika, a ye a dii i la, ali moo fula le be jee. A ko i ye ɲiŋ ke teŋ, saayiŋ janniŋ waatoo be sii la a banta. Kabiriŋ a banta, wo seyindi janniŋ i ka duŋ sunkaroo kono. Moo doolu duŋ baloo bee mu moolu la tooɲendiri juloo le ti. Tooɲendirilaa, alikiyaama luŋ a buka duŋ arijana fo i ye a bondi. A naata hadiisoo to meŋ sahiyaata, Kiilaa ko moo te duŋ na arijanoo kono, a ye a tara jahannama diŋo a la juloo be a la, حتى يقتص منه. Hani fo Ala ye a sumaŋ, a ye a la juloo joo a to, ɲiŋ meŋ qualifyta a be duŋ na arijana. Bari a la juloo be moo la, a be duŋ na dimbaa kono, a ko a te duŋ na foloo, a te duŋ na arijana, ɲiŋ doo te duŋ na dimbaa kono, fo i ye a la juloo bondi a bulu foloo. A be wo le ɲaama, moo te duŋ na arijanoo kono, jahannama diŋo la juloo be a la, حتى يقتص منه. Fo i ye a la juloo bondi a bala foloo. Woto ali ɲoo la juloo seyindi. Ali ye ɲoo la julu jelu le taa? Sako naafuloo, ali ye a domo, ali a seyindi. Moolu ka ɲiŋ kafoolu ke, n maŋ a fo atolu la kafoo be wo le ɲaama. I ka kodoo bee kafu ɲoo ma, moo kiliŋ ka taa ka a bee domo. A ye a fo i ye a filita le, n taata jana n na baa ko n ɲinata a la motoo kono. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Alkiyaama luŋo, Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم، حتى الشهيد يحجب عن دخول الجنة حتى يقضى دينه. صلى الله عليه وسلم. A ko hani seede furewo, meŋ banta Uhud walla Badr, meŋ banta jee, Kiilaa ko i be a balaŋ na duŋo la foloo arijanoo kono, fo niŋ a ye juloo joo foloo. Atolu ye julu jelu le taa? Mandinka duu ka a fo ko niŋ juloo te meŋ kuŋo daa, i maŋ kummaayaa. No, niŋ juloo be meŋ kuŋo daa, i maŋ kummaayaa. A maŋ ke juloo te meŋ daa, wo le maŋ kummaayaa. A be meŋ daa, wo le maŋ kummaayaa. Kaatu ko feŋo meŋ be a daa, hani alkiyaama luŋo i be a bali la duŋo la arijana fo a ye a joo foloo. Ali ye a je في صدر الإسلام, misilimeyaa foloo, Kiilaa buka sali furewolu ma mennu ye juloo soto. صلى الله عليه وسلم. Kabiriŋ a taata a siiyaata, a ye a tu jee. Wo le be ntolu la jaŋ, hani saayiŋ, hani lonnaabaalu i ka i je, jumaa le be a guarantee la janniŋ m be sali la a ma, ka a fo ko, i si a je ko i be a la juloo joo la. Kiilaa ye ɲiŋ tu jee le, أيها المصائب. A ye a bula jee le. Billahi, كما في صحيح مسلم وصحيح البخاري في حديث أبي قتادة. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye i daha salibaliyaa la moolu la juloo be mennu la. Moolu be keriŋ ɲiŋ Gambia jaŋ, wolu ye bankoo bee la kodoo le domo. Dalasi miliyoŋolu, i ye wolu le domo. Niŋ wolu faata, imaamu tambita a ko, a la garanti janniŋ m be sali la a ma. Niŋ a baadiŋ loota a ko m baa, niŋ meŋ na juloo be a la i ye naa, bankoo bee la juloo be meŋ. Wo baadiŋo ye wo fo, hani dalasi 5000 niŋ i naata a kaniŋ a la a maŋ a soto. Wo meŋ faata, dalasi miliyoŋolu le be wo la, walla dalasi 100 000 le be wo la. I be a joo noo la ɲaadii? I ka i faŋ dundi porobuleemoo kono. Niŋ i baadiŋo faata, ali kana a fo moolu ye naa, meŋ na juloo be a la, ali ye naa n kani. Niŋ i ye a sawundi i kunna, alikiyaama luŋo, i be nimisa la. A bula kundaa, meŋ na juloo be a la, niŋ a lonta, a semboo be ali la, ali ye a dii, bari a semboo te ali la. Anduŋ a maŋ ke ko, niŋ moo maŋ wo fo, i maŋ ɲaŋ sali la, mais i ɲanta sali la le. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, كما في حديث أبي قتادة, a naata a ko, ɲiŋ furewo meŋ i bi naa sali la, Abi Qatada ko, Kiilaa ko fo juloo be a la? N ko a ye dinaari 2 le be a la, 2 dollars. Kiilaa ko, صلوا على صاحبكم. A ko n naata n ko a ye ko, salaama, علي دينه يا رسول الله. Salaama, a la juloo be n na, 2 dollars o meŋ be a la, a be n na. Kiilaa tambita a salita a ma sallallahu alayhi wa sallam. A ko a ka tu la n ɲininkaa la, a ka tu la n ɲininkaa la. Fo ŋa a joo le niŋ n niŋ a benta. Niŋ a ye n ɲininkaa, n si a fo a ye m maŋ a soto foloo. 2 dollars. A ko luŋo meŋ na ŋa a joo, Kiilaa ye n ɲininkaa, ŋa a fo a ye, a ko, الآن برئت ذمته. Ko saayiŋ, kadoo bota a toŋo daa le, juloo meŋ be a la, ka a bali arijanoo la, saayiŋ a bota a daa le. Niŋ ite kotoo maŋ minisita ti, walla a keta director ti, a keta department doo la, dookuu dulaa ti. A ye moolu la kodoo bee suuɲaa, a banta, a maŋ moo nafaa wo to, i ka loo ka a fo ko, a la juloo be meŋ na, moo wo moo la juloo be a la, ali ye naa n kani. I faŋ duŋ porobuleemoo kono. Niŋ i ye i faŋ duŋ porobuleemoo kono, alikiyaama luŋo, فلا تلومن إلا نفسك. Kana moo wo moo tuumi, niŋ a maŋ ke i faŋo ti. A ye wo kodoo taa, a maŋ a dii moo la, a taata tuluŋ a la. Ka dalasi 100 000 taa, ka i dii sunkutindiŋolu la, mennu ye a loŋ ko i maŋ futuu. Ite ka naa a fo m be wo la juloo joo la. Moo kana wo ke. رد الحقوق إلى أهلها, janniŋ i be duŋ na sunkaroo kono. Moo jelu le la kodoo be i la? Saatewo moolu ka kodoo fayi ɲoo kaŋ, i ka a dii moo la. A tondi mosque committee, ali ka kodoo fayi ɲoo kaŋ. Moo fula ye naa, i ye ɲiŋ kodoo laa, i ye a domo. I ko i ye n na bundaa kati. Bundaa meŋ ka saŋ dalasi 50 la bundaa, i moo fula ye naa, i ye a buŋo kati. Ali ye naa, jaŋ bundaa katita. Moolu la n donkoyaa. Bari Ala ye wo bee loŋ. Ali ye a kodoo bee samba. Kodoo seyindi, ya ikhwan. Niŋ wo nte alikiyaama mee je, niŋ i ye moolu mennu la juloo taa, ali i seyindi ka taa i maariiɲolu yaa. Wo to ntolu baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ ne mu feŋo ti janniŋ moo be duŋ na sunkaroo kono, a ɲanta ka meŋ ke foloo. Niŋ a ye ɲiŋ hakoolu bee bondi, a ye Ala Taalaa tentu, Mansoo meŋ ye a siindi sunkari niŋ sunkari ma, silaŋ a ye i paree a ka naa duŋ sunkaroo kono. Sunkaroo meŋ ye a loŋ ko Ala Taalaa ka baraaji baa, a ye a ke jee, a maŋ a ke a ɲoŋ kono. A be wolu kono, a ye ɲiŋ laamaaneyaa, a ye ɲiŋ fankoo taa ko, ate be baara betoo siyandi baa baa la le sunkaroo kono. A be junube kuwo la, a be tu la jee le. Baara betoo, a be a siyandi la, a be junube kuwolu, a be tu la jee. M bee ŋa fanka wo la. Sunkaroo, moo fele a bonota, sunkaroo naata, a ye a tara ɲaameŋ, a ye a tu wo le ɲaama fo a fintita. Feŋ maŋ faliŋ a la kuwo to, ate maŋ lafaa feŋ na, a maŋ talaa feŋ na. A maŋ lafaa liimaaneyaa la, a maŋ lafaa Ala batu kuu la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la Ala batoo muumewo bee, niŋ sunkaroo naata a ka a bee lafaa le, alayhi salatu wassalam. Muŋ ne be a tinna ntolu te ke la wo ɲaama? Bari ntolu niŋ sunkaroo naata, m bi naa futa la dulaa labaŋo to, ntolu ka ke ɲaadii le? Hani meŋ mu naafilindiŋo ti, ɲiŋ naafilindiŋo. Doolu faamata naafiloo la, a meeta le de. Doolu faŋo buka saful witri, i buka a sali. Hani witiroo faŋo, doolu buka a sali. Witiroo mu loo jelu le ti? Loo kiliŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, من صلاها بعد العشاء مباشرة كتب اسمه من الذين تنفلوا في الليل. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Loo kiliŋ, hani saafoo salita, alimaamoo ko salaamu alaykum wa rahmatullah, i wulita i ye a sali, i ye Qul huwallahu ahad, i ye a karaŋ Fatiha koolaa, i maŋ feŋ sali, i too safeeta moolu kono mennu ye suutoo naafiloo ke, a bukoo, i ye i too safee jee. كما في صحيح الترمذي. Bari moo jelu le buka wo sali? Moo jelu le buka wo sali? Niŋ i ye doolu faŋo ɲininkaa misilime kundaa, wolu faŋo maŋ a loŋ miŋ ne mu witiroo ti. Sunkaroo ye naa, hani kuu maŋ taa foloo, ali ye sunkari naafili talaa daa. Alimaamoolu, ali ka a bee ke salindiŋo le ti, saloo bee be tariyaariŋ. Alikiyaama alimaamoo be ɲininkaa la. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Ali paree. I be ali kumandi la naŋ, atolu mennu ka saloo express. Loo 13, ka a bee sali miniti 20. Ite mintoo moo le ti? Ite ماذا تريد عند الله؟ Ite lafita Ala bulu muŋ ne la? تبارك وتعالى. A ye ɲiŋ jaati kende baake la. I buka loo noo, i la kiilaa ka loo fo a siŋo ka yiti, صلى الله عليه وسلم. Kiilaa loota naafiloo la, a ye Suuratu Bakara bee karaŋ. Aaya 200, aaya 86, a be looriŋ, صلى الله عليه وسلم. Aaya 200, aaya 86. Suuratul Bakara. A maŋ jimi de. A naata Suuratu Nisaa la kaŋ kotenke. Aaya 100, aaya 76, a ye a karaŋ, صلى الله عليه وسلم. A maŋ naa daŋ wo la, a naata muru ka taa Suuratu Ala Imran, ka a karaŋ, aaya 200, في ركعة واحدة، صلى الله عليه وسلم. Ite miŋ ka taa dulaa to, ali ka a fo ɲoo ye, مدهامتان، الله أكبر. Ite mintoo moo le ti, يا إمام؟ اتق الله أيها المصائب. Ali silaŋ Ala la. N kana feeyaa Ala la diinoo la, تبارك وتعالى. Diinoo meŋ ye a loŋ a ye n dedaa wo le kamma. Keebaa doolu ka naa misiroo kono. I si a fo ali ye ko, ntolu de, i ye a loŋ ntolu mu keebaalu le. Niŋ i mu keebaa ti, sii buŋ kono. Niŋ i mu keebaa ti, ite sii buŋ kono. Niŋ wo keta, puru ɲiŋ kamma la, ali ye saloo, ali ye a feeyandi. Naafiloo mu Ala batoo le ti. Niŋ i ye a noo i ye sii, hani kuu maŋ ke i la, sii. Siiraŋo naata i ye sii, bari meŋ loota, wo le la baraajoo siyaata. I ye a loŋ alikiyaama luŋo doolu be baraajindiŋ ne soto. Doolu baraaji baa. I ye kiilaa ɲininkaa muŋ ne be wo saabu la, kiilaa ko i ye ali la baaroo. Moo meŋ ka loo, a ka Suuratul Bakara bee karaŋ a siŋo la, ite ka Mudhammataani karaŋ, ite niŋ wo be kaaɲaŋ. Ali ka a fo ali faŋ ye, niŋ i ye Kul huwa siiɲaa woorowula karaŋ, wo mu loo nangamu le ti. Niŋ i ye a moyi meŋ na, a ka kaŋo le laa Ala la, aniŋ a la kiilaa صلى الله عليه وسلم. Kul huwa miliyoŋ kiliŋ, loo kiliŋ, loo kiliŋ. خلاص. A karaŋ fo miliyoŋ kiliŋ Kul huwa. N ko ite wo karaŋ. Bari hani i ye wo le ke, i danta salaamu aleykum kiliŋ ne la, loo kiliŋ, i ye loo kiliŋ ne sali. Woto, niŋ sunkaroo fele a ka naa, حال السلف في رمضان, i ka katoo ke baake, katoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ daŋ nuŋ ka wo le ke. Woto m be Ala daani na تبارك وتعالى, Mansoo meŋ ye a loŋ ko kuwolu bee be ate le bulu, a ye n futandi sunkaroo ma. Niŋ mennu fo n si a suŋ noo, suŋo la meŋ ye a loŋ a be diyaariŋ ate Ala ye. أيها الإخوة في الله، يقول عمر بن عبد العزيز: كان يخطب الناس، فقال لهم: إنكم لم تخلقوا عبثا ولن تتركوا سدى. Umar bin Abdul Aziz, luŋ doo a ye moolu kumandi, a be i kutuba la, a ko i ye ko, ali si a kalamuta ko, Ala Taalaa سبحانه وتعالى, a maŋ ali dedaa feeyaa dammaa kamma la. Ala maŋ ali dedaa wo la. A ye ali dedaa meŋ na, wo le mu ate Ala Taalaa batoo ti. Ɲiŋ banku, misilime bankoo, bari a bankoo ka feeyaa meŋ ke, m maŋ a je. A maŋ mee last Sunday, i ko wo le mu last Sunday ti, hani keebaa baa kataŋolu, i ko taata beachoo, keebaa booraa koyoolu. I ka mennu kumandi naŋ donko kaŋo to suka dadiilu, i bee le ka taa, i ko last Sunday. Ka taa Ala sooki. Moolu ye Ala sookoo je ka a daata le. A ɲanta ke la le. Umar bin Abdul Aziz, a ko Ala maŋ moolu dedaa feeyaa. Moo te keeriŋ a ye meŋ dedaa fee a la. Sako ɲinaŋ sunkaroo benta footballoo fee, seetaanoo, ɲiŋ fondinkewolu, ali be a je la moo te naa naafiloo la, feŋ te a saabu la, kaafiri billah. I si tiimoo bee je, a moo 22 meŋ bee ka play fiiloo kono, i bee kaafiridiŋ. A bi taa wolu le juubee la, a ye a fondi saloo la. Ate ka a fo ko nte ŋa kiilaa kanu le, sallallahu alaihi wasallam. Baaba te diyaamu la, na te diyaamu la. Diŋ wo diŋ, a maŋ naa naafiloo la, a taata footballoo juubee, a keta a kooma, ali a bali domoroo la. Niŋ ite ye domoroo meŋ dedaa, a bali a la. Hani a booraa le siyaata, a bali. Fo niŋ a la musoo be a bulu de, wo ye a dii a la. Bari ite la moo domoroo, ite meŋ mu alifaa ti, a maŋ sunkaroo, a maŋ a kummaayandi, a maŋ Ala batoo warandi jee, a maŋ Ala la kuwolu warandi, ate maŋ a miira fo sunkari doo be a tarandi la le. Moo jelu le faata a ye meŋ loŋ, feŋ maŋ a tinna a foota naafiloo la, niŋ a maŋ ke kaafiroolu la kuwo. Ka taa footballoo juubee. Wo le ye a tinna a ka taa a maŋ naafiloo ke. Wo to ali si a kalamuta ko Ala maŋ dedaa wo kamma, ko Umar ibn Abdul Aziz a ye meŋ fo, wa inna lakum ma'adan yanzilu Allahu fihi lil fasli bayna al ibad. A ko murudulaa be ali bulu le alkiyaama luŋo to, luŋo meŋ dinkiraa to, Ala bi naa jii la jee jiiɲaa la yaliku bi jalalihi. Ka naa kiiti a la joŋolu teema. Ali ye tooɲendiroo meŋ ke ɲoo la, wo to miira wo luŋo la, luŋo meŋ Ala bi naa a be kiiti la moolu teema. Baara betoo siyandi wo luŋo, niŋ kiitiyo keta a si i wati. Aduŋ niŋ a te kiitiyo ke, appeal kuu te jee. I be a kuntu la jaŋ ne. No, niŋ ate ye a ke, wa man ahsan min Allahi hukman. Moo te keeriŋ, a te soto la, a te keeriŋ meŋ na kiitiyo ye tiliŋ, a ye beteyaa, meŋ ye Ala la kiitiyo sii, tabaraka wa taala. Moo fele a bonota, moo meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ sunkaroo, a maŋ baara betoo siyandi, sunkaroo meŋ bi naa, niŋ Ala ye niyo sii a ma. Ala la arijanoo, a maŋ baaroo ke puru a ye duŋ jee. Arijanoo meŋ ye a loŋ ko ate le fanuta saŋo niŋ bankoo ti. Niŋ i ye saŋo niŋ bankoo kafu ɲoo ma, arijanoo le warata a ti. Ala fele a ye haraamuyandiroo ke moo la, a ye moo bali kayiroo la, moo meŋ maŋ lafi kayira kuwo la. Moo meŋ maŋ lafi kayira kuwo la, Ala fele a ye wo bali kayiroo la. Kaatu ko, a maŋ baara ke meŋ be a dundi la, yaani, Ala la arijanoo kono. أيها الإخوة في الله، معرفة شرف الزمان، فالوقت هو الحياة، وهو رأس مالك الذي تتاجر فيه مع الله وتطلب به السعادة، وكل جزء يفوتك من هذا الوقت فهو مبارك. Ite baadiŋo, i ɲanta a loŋ na le sunkaroo meŋ ka naa, ka waatoo la kummaayaa ka a loŋ. Waati wo waati a bee niŋ a la kummaayaa feŋ ne. Ala ye ɲiŋ waatoolu kummaayandi baake, sunkaroo la waatoo, woto moo ɲanta a loŋ na le, ɲiŋ mu waati buuɲaariŋo le ti. Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a mantoolu siyo maŋ siyaa. Mantoo foloolu mennu tambita, wolu siyo siyaata baake le, bari kiilaa la mantoolu taa maŋ siyaa. Ala lafita i ye mantoo doolu soto i ye tambi i la, a ye waatoolu le dii i la, waatoo la fisamanteeyaa. Niŋ i ye baara ke a kono baarandiŋ, a ka waati jamaa le sii meŋ ye waati jambaa baluu. Wo le ye a tinna hadamadiŋo la a loŋo, maarifat sharf zaman, ka wo loŋ, wo ka a tinna le niŋ a keta moo ti meŋ keewuyaata, a si a la waatoo kanta. Ala la kiilaa, a ye sanji jelu le baluu? Annabiyomoolu kono, mennu ye daawa ke, meŋ naata atelu la mantoo, a niŋ a la mantoolu siyo dooyaata i bee ti. N maŋ a fo annabiyomoolu mennu ye kumandiroo ke doroŋ, i ye i faa. Bari meŋ na mantoolu siyo maŋ siyaa, wo mu kiilaa dammaa le ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ate faŋo ye sanji jelu le baluu? Sanji jelu? Sanji 63. Kiilaa ye wo dammaa le baluu, sallallahu alayhi wa sallam. Anduŋ annabiyomoyaa naata a kaŋ sanji 40. A ka munta kiilaa la baluwo muumeo bee Ala batoo la sanji 23. Sanji muwaŋ niŋ jelu? Sanji 23. A ye sanji 40 baluu. A siya muumewo 63 a faata. Kuraanoo jiita a kaŋ sanji 23. A juubee de. Ala lafita a ye moolu soto, mennu tambita, mantoolu tambita, wolu moo diŋolu mennu ka faa juuna, wolu le mu sanji 500. Wolu le mu sanji jelu? 500. Wolu le mu moolu ti mennu dee naani faata, dindiŋ faata. Ntolu la jaŋ saayiŋ niŋ meŋ ye sanji 100 soto, wo buka finti, i ka wo fintindi. Ɲuuɲoŋ tembo wo ka a fo le a lampoo maa la tiloo boyita. Ko saanjaŋ buka dulaa je. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu ko, jaati kendeyaa maŋ a dii, bari Ala juubee a ye meŋ ke kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa ye, a ye sunkari jelu le suŋ? Sunkari kononto sallallahu alaihi wasallam. Sunkari wo sunkari, a ka batoo soto meŋ fisamanteyaata sanji 80, sanji 3, kari 4. Kaatuŋ Ala le ye a fo tabaraka wa taala, a ko fiha, wo le mu Laylatul Qadroo be jee, khayrun min alfi shahr. Sanji kari 1000, lonnaalu ko wo le mu sanji 83 aniŋ kari 4. Hani ŋa a daŋ sanji 83, niŋ i ye wo taami siidulaa kononto, wo be sanji 700 niŋ feŋ ne dii la i la. Wo to a ka munta kiilaa siyo, a taata fo sanji 700 niŋ feŋ. Ka taa a la Ala batoo, sunkari wo sunkari, a ka fisamanteyaa, meŋ ye sanji 83 ke Ala batoo la, a ka batoo soto suutoo, meŋ fisata wo Ala batoo ti. Kiilaa la mantoolu kono, meŋ ye sanji 14 ke sunkaroo, sunkari 14 a ye wo faa, wo le faŋo siyo siyaata Nabiyullahi Nuhu. I sonta fo maŋ soŋ? Ala multiply 83 times 30. Wo be jelu le dii la? Meŋ maŋ maths noo, ite wo faŋ continue. Feŋ te a la siyaa kamma la. A ka munta niŋ moo ye sunkaroo suŋ, a ye a baŋ, a ye Laylatul Qadroo soto, ate la wo sanji kiliŋo, a ka munta ko a ye sanji 83 kari 4, meŋ ye wo baluu Ala batoo la, ate le taa fisata wo ti. Ala juubee, a ye meŋ ke ntolu ye, wo le maarifatu sharf zaman, ka waatoo la kummaayaa ka a loŋ. Niŋ sunkaroo naata, i ye baara wo baara ke a kono, a ka kummaayaa le, a ka wara ka tambi sunkaroo tanoo ti. Woto n ɲanta meŋ ke la, wo le mu ka ɲiŋ waatoo ka a loŋ. Niŋ i ye waatoo la kummaayaa loŋ, wo le mu ɲiŋ ti i la naafulu kuŋo, i ka businessoo ke meŋ na. Moo meŋ ka a la waatoo bee baŋ, khassatan nahnu talabatul ilm, moolu be jaŋ, m maŋ a miira a be soto la. Kabiriŋ seruŋ sunkari fo ɲinaŋ sunkari, meŋ maŋ Alkuraanoo futandi. Talabatul ilm. A be soto la le? A be soto la le? La ilaha illallah. Woto nte le mu foloo ti, fa idan woto ŋa Ala, ŋa azimata kabiriŋ jaŋ, ka a fo ɲinaŋ sunkaroo, niŋ i ye a je m maŋ Kuraanoo baŋ noo fo niŋ i buka a bee karaŋ noo. I kana ke wo keebaa ti, i ko meŋ ka Alkuraanoo karaŋ, a ka a fo Ala la daaloo a bee tooɲaa, Ala la daaloo a bee tooɲaa, a ka Alkuraanoo yelemandi. I ye a ɲininkaa, i ko a ye muŋ ne i ka ɲiŋ fo? A ko Ala la daaloo a bee tooɲaa, niŋ a maŋ Alkuraanoo karaŋ. I taata Alkuraani karandulaa, i ko ate buka Kuraanoo karaŋ. A ye a je mennu ka a karaŋ i ka kodoo dii wolu la, a fanaŋ ye Kuraanoo. A laamutariŋo, niŋ a ko Ala la daaloo a bee tooɲaa, niŋ a ye a fo fo siiɲaa jamaa, a ye wo yelemandi. Kumakaŋo sahayaata fo a maŋ sahayaa? A sahayaata. Wa man asdaqu mina Allahi qila. Fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Fa idan, bari fo Kuraanoo be safeeriŋ Ala la daaloo a bee tooɲaa? A maŋ tara safeeriŋ wo la. Ala fo keebaayaa te safeeriŋ wo la. Woto kana niŋ i maŋ ke wo moo ti, a maŋ a karaŋ noo, a maŋ a sajuubee, a dunta a la, a ye keeɲaa ke, meŋ fanaŋ maŋ ɲaŋ ke la. Ŋa Alkuraanoo ka a karaŋ, feŋ maŋ baraajoo maŋ wara sunkaroo kono meŋ ye Alkuraani karaŋo sii. Woto moo fele kaawakuu baa, a be misilimoo la kuwo to meŋ buka suutee, hani kul huwa. Ate buka feŋ suutee Alkuraanoo kono. A buka suutee, a ka moolu ɲoo saba ɲooyaa sunkaroo la kuwo fanaŋ la. Woto a be kaawakuyaa la, m bee ŋa a kata ŋa domandiŋ noo Ala la Alkuraanoo kono, ŋa a karaŋ noo, ŋa waatoo la kummaayaa, ŋa a loŋ. Atolu baadiŋ misilimoolu, muŋ ne ɲanta musilimoo ma Niŋ sunkaroo naata, a siita, meŋ ɲanta a ma foloo foloo, ŋa a tambindi a la tuuboolu koolaa, aniŋ hakoolu seyindoo koolaa, a la kontaanoo koolaa, a ye katoo ke ka Ala tallaa, ka batoo siiyandi. A buka meŋ ke nuŋ, a ye wo ke baake. Lafita diyaamu la kalima dantaŋo meŋ na, sunkaroo fele a siita silaŋ. Sunkaroo be duŋ na ɲaadii le? Sunkari karoo, a ka duŋ niŋ karoo loota. Niŋ a jeta leŋ sunkaroo ka suŋ, bari niŋ a maŋ je a buka duŋ. Moolu la kontiroo, m be suŋ na, tubaabu kari niŋ a la a tili fuloo, tili saboo, a ka loo meŋ kaŋ wo le mu jeeroo ti. A maŋ ke moo kiliŋ wo moo kiliŋ na jeeroo. Lonnaalu maŋ wo fo, rahmatullahi alayhim. Wo le moo ti, i ko karoo loota a ye a tara maabeeriŋ a be kendeyaariŋ, i ko a ye suŋ. Bari niŋ i ko, niŋ nte faŋo dammaa ɲaa maŋ karoo je, n te suŋ na, Ala ye wo le fo, woto moolu mennu mu finkinteelu ti, lonnaalu ko wolu daa te suŋo to. Bayiri finkintewo a ɲaa buka karoo je. Fulanjaŋo meŋ wo meŋ ye a loŋ ko ate la ɲaa la jeeroo buka wara baake, janniŋ karoo be keebaayaa la, wo fanaŋ te suŋ na. Woto atolu baadiŋ misilimoolu, niŋ karoo naata a jeta, moo wo moo ɲanta suŋ na le. Moo jumaa le mu meŋ ɲanta suŋ na, suŋo waajibiyaata moo meŋ kaŋ, wo le mu moo dantaŋ. Foloo foloo, يجب الصيام على كل مسلم بالغ. أيوة، ما في مسلم. Suŋo waajibiyaata meŋ kaŋ, wo le mu musilimoo ti, meŋ baalikuyaata, a keta hakkilimaa ti, a maŋ ke ɲaamaatoo ti. A keta moo ti, a maŋ tara taama wuloo kono. Taama wuloo meŋ ye a loŋ ko a te a niŋ suŋo samba noo la. N ka a fo jaŋ, n niŋ taaliboo doolu ka ɲoo moyi, n na baadiŋolu doolu be je n doxoolu le mu, doolu be je n diŋolu le faŋo mu. I be n na bankoo kaŋ jaŋ, Muritani jaŋ, doolu buka suŋo ke. I ka a fo ko ntolu be taama wuloo, n ko a ye niŋ i maŋ suŋ, ite hakkiloo be ɲaameŋ janniŋ i be Alkuraanoo tanka la sanji 5 ye wo ke Muritani bankoo kaŋ. Ite sanji 5 bee suŋo bula, i seeta naŋ Gambiya jaŋ sanji 5 suŋo. I te a ke noo la niŋ i ye danku Ala ma jikoo te. I be bankoo kaŋ, i ka meŋ soto, i buka a soto i faa suwo kono, i faa bankoo kaŋ, hani saayiŋ nte be taama wuloo le kono. Wo be ke noo la ɲaadii? Niŋ i ye a moyi i ka a fo taamoo te a niŋ suŋo samba noo la, koleyaa meŋ be laariŋ i kaŋ, من المشقة. Bari Ala ko le, وأن تصوموا خير لكم. Fulanjaŋo doolu be jee, i ka saloo fanaŋ talaa. Doolu wolu ka saloo le talaa, i buka suŋo talaa. Doolu faŋo le be siiriŋ jaŋ, wolu ye saloo talaa jee le, sanji 2, 3. Taa masala juubee, kiilaa ye saloo talaa sanji 2, fo a futata jee le, fo a maŋ futa jee. Masala te masala kono من مسائل الفقهية إلا واختلف فيه الفقهاء. لن تجد إلا إذا سئلت كم فرائض الصلاة. Niŋ i ye i ɲininkaa, كم عدد الصلوات المفروضة. Fo wolu dammaa de. Ɲiŋ masalaalu mennu ye a loŋ ko salifanaa loojelu le be jee, moo te ɲoo waali la wo. بل مسائل الفرعية, fo i ye ɲoo waali doroŋ. Bari ما من مسألة خلافية إلا ولها راجح. Masala te keeriŋ moolu ye ɲoo saba fo tooɲaa si tara kiliŋ to. Muŋ ne bee te duŋ na sanji 2 i be saloo talaa la? Ite ka naa a fo جنة الفردوس الأعلى. Ite bi taa noo jee le sali talaa. Niŋ a naata a ɲanta naa la ɲaameŋ, wo le si ke noo. Mennu ɲanta suŋ na, ŋa wo le fo, aniŋ musoo, niŋ n futata ɲiŋ masala to n si wo, a kummaayaata wakaati na, n ka a fo n baadiŋ misilimoo musoolu taa le mu. Wo le musoo ti meŋ ye a loŋ ko dindiŋo le mu, sunkaroo kono n be saayiŋ meŋ to a be sundiŋ. Janniŋ sunteyoo dasa meŋ na, a maŋ 1 hour sii saayiŋ. Bal hani a tuta miniti 5 le la, a la aada shahriya naata a kaŋ, a la suŋo teyita le. Moo te suŋ na meŋ ye a loŋ aadoo be a la, a maŋ ɲaŋ suŋ na. Moo te suŋ na, hani moo te duŋ na misiroo kono a ye sii jee, aadoo be a la. Wo le sahiyaata. Wo le ye a tinna n ka muhadara le ke misiroo kono, ntolu buka lafi a la baake. Kaatu waatoo doolu musoolu ka duŋ ne i te sali la. Musu wo musu te sali la, a maŋ ɲaŋ duŋ na misiroo kono a ye sii jee. Naa doolu ka a fo si duŋ noo jee le. Bari niŋ i naata hadiisoolu juubee, meŋ naata Naa Ayisa la hadiisoo ka meŋ fo, lonnaalu ka meŋ fo jee rahmatullahi alayhi, a maŋ taa sii la misiroo kono. Anduŋ ali ka taalibendiŋolu karandi misiroolu kono, daaroolu to. Hani meŋ ka ate sali la, ustaas ka a fo a ye, niŋ i naa sii ŋa darsoo dii i la, i ye a loŋ, i be darsi karaŋolu la, wo nte tana, tana le mu. Jumaa le ka a fo tana nte? Ala la misiroo, moo maŋ tara seneyaariŋ, tana le mu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye Naa Ayisa kumandi, a ko a ye ko, katuroo niŋ a dinna naŋ ka bo naŋ misiroo kono, a ye feŋ ne fo a ye, a ko a ye taawoo cika a ye naŋ misiroo. Naa Ayisa loota a ko a ye ko Kiilaa, n maŋ tara seneyaariŋ, n maŋ tara saloo la. Kiilaa ko a ye ko, i la seneyaabaliyaa te i buloo kono, a be Ala le bulu. Ite ye taa feŋo dammaa dinna naŋ. Lonnaalu ko jaŋ, a ka duŋ ne ka feŋo cika ka naa. Bari niŋ i ye a je Naa Ayisa ko a ye n maŋ tara seneyaariŋ, a ye a loŋ ne ko niŋ moo maŋ seneyaa, a maŋ ɲaŋ duŋ na misiroo kono, wo le naa a ye wo kumoo fo Kiilaa ye. Kiilaa ko a ye ko duŋ. Bari ite naa sii jaŋ, ite ye a sindi kila, a tondi, misiroo kono, i ko ka a karandi darsoo la, ali kana wo ke. Wolu mu feŋolu le ti mennu ye a loŋ, lonnaa jamaa baa ye a yitandi ko i maŋ ɲaŋ na wolu ke la. Woto niŋ n naata n futata ɲiŋ dinkiraa to, n be Ala daani na tabaaraka wa taala, Mansoo meŋ ye a loŋ ko kayira kuwolu bee be ate le bulu, a si n dundi sunkaroo kono, ŋa duŋ a kono kayiroo la, ŋa a faa kayiroo la. N be kalimoo daŋ na dinkiraa daameŋ, suŋo mu Ala tallaa le taa ti. Niŋ moo sunta, i ka junube kuwo tu Ala le ye. Meŋ maŋ diyaa Ala ye, i ka a bula ate le ye. I buka moo juubee wo la. Woto niŋ sunkaroo siita, ntolu mennu mu taalibendiŋolu ti, ŋa a kata n na taamaɲaa aniŋ n na naaɲaa. Nte buka a foŋ ne dinkiraa jamaa to. Kewolu niŋ musoolu, ali ka ali sii ɲoo daa la motoolu kono. I be sundiŋ. I ye i la suŋo ke fo a banta. Feŋ maŋ i la suŋo tiɲaa. Ɲiŋ musoo i niŋ a la siiɲooyaa. Ɲiŋ motoolu be deteriŋ, wo motoo meŋ naata a la, moo saba le ka sii, niŋ moo baa be jee, sabanjaŋo be dete la. Niŋ a bee naata ke, a maŋ ke noonoo kiliŋ ti. Ite bo jaŋ fo Westfield, i ka taa daameŋ to walla Banjul, i be sundiŋ, i niŋ sunkutindiwolu be siiriŋ, mennu ye kurutindiŋ duŋ. I ka a fo ko tana nte, i ye a loŋ ntolu la jaŋ nte sariyoŋ banku ti. Fo Ala ye jumaa le daa, a ka ali taa sariyoŋ taama? Meŋ haraamuta, wo haraamuta. Hani i maŋ boora baa kataŋo le ye a ke. الحرام ما حرمه الله ورسوله. Moo wo moo niŋ musoo siita ɲoo daa la, daliili wo daliili te a bulu Ala daa to. A maŋ ke a baamaa ti, a maŋ ke a la musoo ti, a maŋ ke a baariŋ musoo ti. Daliili te a bulu ka a fo ko a daata a ye. Hani ali la dokaatiraa mennu niŋ i ka sii ɲoo daa la, daliili wo daliili te i bulu. Kiilaa buka buluu dii musu la. A ye musoolu la hakoo fo kewolu kunna, wo kawandoo dunta. Wo luŋo a ye musoolu, a ye wolu le feeboo. I bee wulita naŋ ka naa kiilaa kontoŋ ka a mubaaya, ka buloo dii a la. Sallallahu alayhi wa sallam, a loota a ko, إني لا أصافح المرأة. Sallallahu alayhi wa sallam. A ko, hey, nte, n buka buloo dii musoo la. Sallallahu alayhi wa sallam, a ka mubaaya dii a moolu la. Ite ka a fo niŋ i ye ŋaniyoo seneyandi, haa, i ye a loŋ ɲiŋ mu moori baa le ti, wolu moori baa ɲaadi. Wolu le faŋo dangereux ka tambi moorindiŋolu ti. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Masha Allah, barakallahu fika, Sheikh. Karammoo maa kontoŋ na baake. A la bankiri maa meŋ ye a loŋ ko a la taaliboo la, ka nafaa baa, ka nafaa, alhamdulillah. Wo kamma la hani n be sabaroo daŋ na shabaabolu bulu, ka ŋa alifaa baa doo fanaŋ soto jaŋ ne meŋ keta n karammoo maa ti, murabbi ayda. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. N be Ala tentu la tabaraka wa taala, Mansoo meŋ ye a loŋ ate le jarata ka tentu, ate le Mansoo ti niŋ i ye a tentu a ye i lafaa neemoo la, meŋ ye a loŋ ko a ye a ke i kaŋ, niŋ i maŋ a tentu a la neemoo kaŋ, a la yankankatoo be dimindiŋ. Ɲiŋ mu hadamadiŋyaa la kontaanoo le ti, ka futuwo siti moo fula teema, moolu mennu ye a loŋ ko Ala ye i daandi ɲoo ye. N kontaanta m maabeeta jaŋ, foloo foloo m be suwo meŋ kono, n faamaa la suwo le mu. Fulanjaŋo, m bota futuu sitoo meŋ na misiroo kono, dindiŋo faamaa, musoo faamaa, n niŋ a bee karanta kilaasi kiliŋo le kono, fo Ala ye a ke n janjanta. Woto m benta kontaane dulaa fula le fee. Woto m be Ala daani la a si baraka ke ɲiŋ futuwolu to. Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ye nooroo ke a si wo ke noo. M be Ala daani la alifaalu mennu be siiriŋ, Ala si m bee so mantaabeŋ baa la duniyaa aniŋ alkiyaama. Foloo foloo, m be meŋ fo la, futuwo de, ate mu feŋ ne ti, feŋo meŋ ye a loŋ Ala ye hadamadiŋyaa dedaa ate le kaŋ. Hadamadiŋo ka kummaayaa tuma la meŋ na a ko n faamaa fele, n baamaa fele. Niŋ hadamadiŋo sotota baa te a la, faa te a la, a buka kummaayaa. A sotota kiilaa jamaanoo, sallallahu alayhi wa sallam, Makkankoolu ko kiilaa mu fuwaaroo le ti, misikiinoo le mu a ti, aliyatiimoo le mu a ti. Dennuŋ niŋ Ala ye Alkuraanoo jindi moo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a be Makka kono, i kono moo baa le mu a ti, meŋ ye a loŋ naafuloo be a bulu. I ko dennuŋ niŋ a jiita wo kaŋ i be liimaaneyaa la le. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Ala ye i jaabi a ko, أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. Kabiriŋ i ye ɲiŋ moo baa fo, i ko wo le moo baa ti, dennuŋ niŋ Alkuraanoo jiita a kaŋ i si liimaaneyaa. Ala lafita a dooyaa la ɲaameŋ, a ye a yitandi kiilaa la, a ko i ye ka wo meŋ fo, a fo i ye ko faa te a bulu, jankadiŋo le. Wolu ye dinaa la wo moo baayaa, a be warariŋ Makkankoolu fee, naafuloo be siyaariŋ, niŋ a diyaamuta moo buka a laa a kaŋ, Ala ko a ye ko, a fo i ye ko عتل بعد ذلك زنيم. A fo i ye kanto koleŋo le mu a ti, wo bee koolaa i ka ɲiŋ meŋ warandi jankadiŋo le mu. A jiita duuma. A ka malu ka finti saatewo kono. Woto moo maŋ ɲaŋ naa la duniyaa kono, a maŋ faa soto. Wo duŋ te ke noo la fo futuwo le ye ke. Labaŋ a la wo maloo, a lafita wo nukuŋ na, Ala ko kiilaa ye, m be a mankutu la, mankutu la, moo te kallaa, moo wo moo ye a je i be kallaa suutee la. A ko a ye سنسمه على الخرطوم. Keloo be ke la, i be a nuŋo fara la jaŋ. I te a kendeyandi noo la, moo wo moo ye a mankutoo je, i be a loŋ na ɲiŋ mu faantaŋo le ti. Ala juubaa ye a dooyaa. Woto niŋ moo maŋ faa soto duniyaa kono, a ka dooyaa le. A ka soto meŋ na, wo le mu futuwo ti. Kiilaa ye ka wasu wo le la, moo si a wasu wo le la, a ye a fo nte faamaa mu kaari le ti, n baamaa mu kaari le ti, kaatuŋ Ala ye hadamadiŋyaa dedaa wo le la. Woto wo maŋ ke feeyaa ti, soobeeyaa le mu. M be n baamaaɲolu le foloo wasiya la, Baala suwo kono Alimaame Kundaa, Seeku Yakuba, moo kana i doŋ jaŋ. Billahi wallahi, moo kana i doŋ jaŋ. I ye a loŋ baa maŋ tara saayaariŋ baake. Moo kana i doŋ jaŋ, kana soŋ moo ye wo la. Alifaalu bee, alkiyaama dookuwo be atolu bulu. Ntolu faamaaɲolu, wolu banta le. I niŋ ɲinnu bee mu tembe kiliŋolu le ti. Wolu ye a loŋ, nuŋ to, aniŋ musoolu buka finti, i buka soŋ jii tantaŋo faŋo la. Bari saayiŋ i ka a bee ke doŋolu le ti, ali keebaa baalu, alkiyaama luŋo Ala be a fo la, وقفوهم إنهم مسؤولون. Ali i bee londi, ɲiŋ keebaa baalu te tambi la, fo Ala si ali ɲininkaa. Ali ye muŋ ne ke jee? Woto ɲiŋ mu Ala batoo le ti. Ntolu la diinoo feeyaa te jee. Wo le na meŋ naata sariyaŋo to, hani musoo dunta a keemaa kaŋ, meŋ foloo foloo ɲanta ke la, niŋ kewo taata a la musoo kaŋ, muŋ ne mu wo ti? M maŋ a loŋ meŋ be a jaabi. Meŋ ye a jaabi, ŋa talluuloo dii a la, keebaalu kono. M maŋ ite fo, ite maŋ ke keebaa ti. Meŋ ye a jaabi a fele. Niŋ diinoo kono, niŋ feeyaa be jee, m be a juubee la, meŋ mu laariŋ, ntolu bee ka meŋ kumandi, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a ye musoo dundi kewo kaŋ, muŋ ne foloo ɲanta ke la? Kewo fele bundaa tawunta, musoo fele bundaa tawunta, moolu bee seyita, mennu ye musoo naati, i ye dulaa bee dedaa fo a banta, muŋ ne foloo foloo ɲanta ke la? Aha. Baa ye a buloo wulindi. I ye ɲiŋ moyi, a ko ɲanta saloo le ke la, n lafita meŋ na, ali si a loŋ diinoo feeyaa dulaa te jee. Musoo niŋ a dunta a keemaa kaŋ, foloo foloo, meŋ ɲanta ke la, janniŋ a be kuu ke la, a niŋ a be arikanfula le sali la, ali ka misikoo meŋ kumandi, wo daa te jee. A ye naa puru muŋ kamma la, ɲiŋ moo fuloo, ɲiŋ Siise kundankoo, a ka dii jumaa le la, i kontoŋo duŋ, ɲiŋ Bari kundankoo, i maŋ kuluu ɲoo kaŋ, fo moolu bee mu daajikoo kiliŋ ti, Seeku Yakubu. I la buŋ kono ye diyaa, a te ke noo la fo Ala la duɲoo. Ala la wo duɲoo, i be a yele la i la buŋ kono, i be a yele la ka Ala duɲa ɲini, ka saloo ke. Musoo niŋ kewo, kewo ye tambi a ye musoo salindi arikanfula la, meŋ ye a loŋ a te saloo jamfandi baa la. Niŋ a pareeta a ye, niŋ a ye duwaaraŋ foloo karaŋ. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلت عليها وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليها. أين نحن والمسلمون؟ Ntolu ŋa ɲiŋ karaŋ ne baŋ, ŋa n tiliŋ, fo ŋa ɲinu noo le baŋ? Ntolu be jaŋ sanji 50, sanji 60. Fo ɲiŋ te diinoo kono, sanji 1400, sanji 43, kiilaa la beloo niŋ saayiŋ teŋ sallallahu alaihi wasallam a la hijira. Ɲiŋ be kitaaboolu kono, ɲiŋ maŋ ke kuu kuta ti. Woto feeyaa dulaa te futuwo kono. Niŋ i lafita a ye baraka, alifaalu ye duwaalu le ke jaŋ, i ye salaatoolu le ke jaŋ. Moolu, a ye imaamu diyaa, a ye diyaamu kummaalu fo jaŋ. Woto n ɲanta wo le baara la. I maŋ a je moolu mennu la futuwo, ali ka a bee beŋ tantaŋ kumandi la, ali ye kooɲoo bee disturb, doolu be saasaariŋ i maŋ kalamuta. Niŋ a taata sanji kiliŋ walla, usa, kise ko niŋ i ye ɲininka i ka muŋ ne fo? Wolu janjanta. A la jusoo bota, a jusoo bota daameŋ, kayiroo te jee, hani mansa naata a ko a be a ke la jee, a te a ke noo la. A la daa bota daameŋ, a te ke noo la. Niŋ n lafita Ala la, a lafita meŋ na, n be wo le ke la. Woto n be Ala daani la a si baraka ke ɲiŋ futuwo la. N lafita kalima fuloo meŋ fo la, niŋ moolu futuuta ɲoo ye, baadinyaa dunta Bari kundaa niŋ Siise kundaa teema. Ali ye ke baadiŋ kiliŋolu ti. Ali ye balafaa bitandiŋo ye, bitandiŋo ye a bitaŋ moolu buuɲaa. Musoo, mennu ye i diŋo dii i la, i ɲanta i buuɲaa la le. Wo le mu n na kiilaa la sunnoo ti. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye a la musoo la moolu buuɲaa le. Sako faŋ meŋ keta n naa Khadija, a ye a buuɲaa fo a faariŋ koolaa, hani wo a ka a la moolu buuɲaa. Bari ntolu ka a fo ko ŋa a saŋ ne. Darasi wuli 5, ali ye wo le fo jaŋ, wo mu futuu naafuloo ti? Fo siyaata. Muusa meŋ mu annabiyomoo ti, a ye a la futuu naafuloo ke sanji 10, a be ninsi kantoo la Suwaybu ye. Wo koolaa a ye a diŋo dii. Sanji 10 ninsi kantoo 5000, wo be ke la wo le. Moo si ninsoo kanti sanji 10, i ye a joo 5000. Moo te soŋ na wo la. Nte wo te soŋ na la. N na alifaalu ye futuu siitoolu ke, i ka taa bindewo la, musoo la kunkoo to, i ka a la maanoo dookuu, i ka a la tiyoo dookuu, i ka loo ɲini, jumaa le ka taa loo ɲinoo la? Woto wo nte naafulu ti. Niŋ i niŋ a dunta marisee kono, a ye baŋ. Woto meŋ kummaayaata, ali ye horomoo taamandi ali dammaalu teema. Woto Alamaa Ala ye baraka baa ke ɲiŋ futuwo to. Ali ye balafaa ɲoo ye, ali ye ɲoo kalamuta. Futuwo buka kuyaa niŋ diyaa baa ye. Bari niŋ a keta doroŋ, ali a ke kuu. Hani diŋo meŋ a baa ye a wuluu, a be wuluu la waatoo meŋ na, a ka kumboo le. Bari a ka a buutee le. Wo maŋ a yitandi ko ɲanta kuyaa te ke la. Bari niŋ a keta ali a dedaa, moo kana kuma fo ɲoo ye, i si a je Ala ye baraka baa ke jee, Alamaa Ala ye baraka ke futuwo to. Alamaa Ala ye alifaalu mennu fanaŋ be jaŋ, Ala ye i bee siimaayandi. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.